Je chini bubagra bai file khaijak Supreme Court o chini VC election no rwksawi Supreme Court o case khalaikha chwng, 6 tarik August, 2025, case number writ petition number 000786/2025, case registered aro wngkha 14 tarik o masni August 2025. Tei petitioner to chini bubagra, chini bubagra wansukha Tiprasa rokni je constitutional je solution, haikhe constitutional rights, chwng je odhikar manna tongmani Bharatni Songbidanni bisingtwi, ya chwng odhikar manya wngwi tongo, jeta specially chini VC election wngnani tongmani 4 bochor wngwi tongo, tabuk election khlaijakya. Tei aboni bagwino chwng High Court o bo case khlaikha. High Court o already order wngjak je dakti dakti khe election khlainani bagwi VC election. Kintu tamni bagwi election department o jaga chini Tiprasa rokni je rang puisa thangnani bisi jora, economically chwng belai kheno deprive wngwi tongo. Aboni bagwi dakti dakti election khaidi hinwi sajakmani yagulo bo khlailiya election. Hwnkhe tabuk Supreme Court o chwng salaino bubagra bai Election Commission ni thani tei Tripura Election Commission, Chief Election Commission jotoni thani chwng Supreme Court o case khaimani pore tabuk Supreme Court omono issue khaikha Election Commission no je High Court o je order rijak tongmani abono dakti 4 saptani bisingono, 4 week ni bisingono o election no dakti khlaidi hinwi notice rijak kha, abo chwng sai mano. Tei abono chwng bubagrano belai kheno hambai ma rio. Chwng sai mano chini bubagrano bebakno hamjago, poito khlaio. Aboni muleno chini bubagra bo samung khai tongjao. Chwng kuno dino compromise khlaiya. Hoito Tripura rajyo o election khaina muchungjakya, tangwi khlaina muchungjakya, abo chwng mokol baithang bebakno nugwi tongo. Phiyaba chwng kuno dino Tiprasa bai betray khlaiglak, chwng kuno dino compromise khlai manya. Abono tini chini Supreme Court o case khaiwi chwng Election Commission of India, Election Commission of Tripura borokno High Court, Supreme Court ni bisingtwi notice rohorjakmani abo chini bubagra tongwino chwng sombob wngo. Aboni bagwi Tiprasa lukurokno chwng omono koina muchungo, kisa naisingdi, chini bubagra haino achugwi tongya, samung khlai tongo nini ani bagwi, joto Tiprasani bagwi. Chwng jate jebabe ponchayat, gram ponchayat, ponchayat somiti, jela porishod, jebabe municipal corporation election rok wngwi thangbaikha, phiya chini Tiprasani bagwi election khlaijakya, abo belai kheno seleng maisingsani kok. Oboni bagwino chwng legal way, ain no to chwng bahai khe agugwi man, chwng obo nai tongo. Democratic system o chwng fighting khai tongo, choba khlai tongo. Chwng lai thangnai salo kwbangma chini hokang balnairok, haikhe bo kwbangma NGOs, Joint Action Committee, omo hai khlai naikha, kintu chini dopha yok samani manya. Aboni bagwi chwng jehetu democratic country o tongo ba, chwng democratic system o no fighting ma khainai, choba ma khainai, tei choba chwng khlailai tongo, thinango teibo ma khlailainai. Chini bubagrani je o je step namani, omono chwng belai kheno chini Maharaj no hambai ma janogo. Tei tini Supreme Court bai je notice rijakmani je 4 saptani bisingono norok o election no pairidi hinwi tabuk chwng naisinglainai. Chini writ petition file khlainai to chini bubagrano, hwnkhe chini advocate Gaurav Kejriwal Supreme Court o case khaimani poreno tini hearing wngwi, hearing ni order copy to phaiyakho, haiphano je notice jari khlaijakha Election Commission of India, Election Commission of Tripura, borokno notice rikha Supreme Court je High Court o je as it is order rijak tongmani, abono 4 saptani bisingono, haikhe ba hati bar brwini bisingono o election ni khainani wngthung hinwi saka, tabuk naigana. Jodi wngya hwnkhe chwng teibo next hearing rok phano chwng naising lainai. Phiya omo baino samung wng thangano hai khe ma tongo. Naidi chini chwng odhikar, chini right no manna bagwi chwng tamo tamo khlaina nang. Chwng Tripura o High Court tongbo se, High Court o case ribo kok khnajaya. Tini Supreme Court o chwng ma khaisigo. Aboni bagwi chini Tiprasa rok uansuknani nango. Chwng tamo hai, tamo khlaijagwi tong. Chwng Tripura o government o tongwi tongo hinphano chwng government no kunu dino asaya tei chwng o jaga o chini accord je implement khlainani bagwi se chwng naisingwi tongo. Chwng salsa ya salsa chini o hani bwsa, o hani nokphang chwng, chwng hani nokphang wngphano chwng refugees rokno se chini odhikar sanwi ma tongsu. Belai kheno khao kosto mano, belai kheno kha khamo, kha dukho nango. Chwng o hani bwsa chini thani se joto odhikar tongna tongmani, kintu chini odhikar ni bagwi chwng illegal migrants rokni thani se chwng chini odhikar sana nangsio hwnkhe chwng boro thang sogwi khe. Aboni bagwi chwng joto Tiprasa rok lukurokno jotono chwng thansa tongbaidi, o kokno chwng ma sao, chwng thansa ma tongnai. Hambo hamyabo joto lukurokno twino chwng thansa tongnani abono chini bubagra jotono request khaio. Jora salsa oboisoi naikhlai tongnai Kaitor, God, jesa phano hindi, bo chwngno salsa mwthangnaino. Kintu chwng se thansa ma tongnai, kwrak ma tongnai, kubui ma tongnai, dorjo ma romnai. Karon kaisa kaisa accord abo implement wngnani abo phat saka wngwi thangya, abo chwng bebakno sai mano. Hwnkhe chwng kisa ma naisinglainai, dorjo ma romlainai, jate chini borokrok, chini lukurok, chini Tiprasarok chini odhikarno manna twi. Tei bubagrano haino hai teisa hambai tei thanks ma yapharo je chwngno amswk khe logi rwi tongmani bagwi. Chwng jebabe Supreme Court o o case tini kasajak kha, jebabe tini Election Commission of India tei Election Commission of Tripura borok bai issue jari khaijak kha je nwng o 4 saptani bisingo village committee election khlaidi hinwi je dagimung, abo chini bagwi kahamno. Tei obono proman chwng sorkaro tong tong phano chwng kunu dino compromise khlaiya, abono tinini o issue ni main proman. Phainai salobo chwng bubagrani bisingtwi norok jotono saimanna, chwng accord jodi implement khlaijakya hwnkhe obosoi chwng andolon khlainai chini Tiprasani bagwi. Chwng kunu din Tiprasa bai betray khlaiya, chwng nangkhai chwng sorkarni bo yakarwi phainai, abo chwng joto ready tongo. Sudu chwng central government no simi, haikhe ba central o je achuk tongnai home minister no song simi se chwng asa, chwng borok bai no kok sawi tongo. Chwng oroni bai kunu kok kwrwi, chwng direct center bai kok sawi tongo. Bai tini center o chwng kok salai tongmani logi logi chini VC election ni bagwi bo chwng Supreme Court o case khaimani baino chwng tini o result twrwk twrwk manwi tongo. Ni salsa omo hai khe naisingwi tongkhai Tripura hani Tiprasarok oboisoi salsa yoksama mannai. Aboni bagwi kwbangma borok, kwbangma rajniti bodol, kwbangma kok sanaino, kwbangma NGOs, kwbangma personal views, kwbangma borokno kok sai tongo. Kintu aborokno chwng aswk khunju kanyawi chini bubagra je lama twi chwngno himriwi tongo, chwng a lama twino thansa khai jotono kha baksa khai bwskango chwng himlainai. Oro chwngno koi Mukesh Reang sir, chwng alliance yakarwi rwkhe chao, chini accord sign khaima rok useless wngkha. Mukesh no ang sanani muchungo, chwng accord khaimani aswk balwi yakho, Tripura ha o simiya ba, sara Bharat borsho bo kwbangma accord tongo, kintu accord implement khlaite khlaite kisa jora nango. Tei se chini oro khaito kebengnai rok tongo ba, kebengnairok tongmani bagwi center songbo phatsa khe rwi manya. Norok sawi manna, chini jephru TUJS song chini Tipra hani Tiprasarokno mwthangnani bagwi ADC hapang, ADC je khlaimani, Sixth Schedule je swnammani, a jorabo accord wngphano phatsa nono accord riwi riya, jora nangkha. Hwnkhe omo haino o accord bo obosoi jora nangphano salsa chwng mannai hinwi central government ni uporo chwng asa tongo, Home Minister songni uporo chwng asa tongo, chwng salsa obosoi mannai. Kintu o jagani hapang bai le chwng kunu mannani tei asa nani kwrwi. Kintu chwng tabuk obono chini bubagrani logio bebak Tiprasa thansa khe bachaui tongnani, abono chini phan, abono chini hatiyar, thansano chini choba, thansano chini ostro, amono nwng joto Tiprasa lukurokno ang koinani muchungo tongbaidi sustho khe, jate chini bubagra chini logi tongwibo bo kha baiya twi khe chini phan kwrak khe chwng thansa khe phainai salo teibo kotor kotor chobano chwng ma karilainai, ma khlailainai. Tei joto lukurokno hambai, tei chini bubagrano hambai ma rio je chwng tini Supreme Court o thangwi obo hai khe 4 saptani bisingo election khlaidi hinjakmani, abo kom kok ya. Haini bagwi chwng chini lukurokno joto omo hai kheno bubagrano logi rwi tongnani bagwi.